Fais le trou de cul qui a 30 ans. Hey man, esti, ça fait crisse qu'on en a vécu des affaires en passant par le pêcheur quand on avait 14 ans, esti, au party, chez Simon, chez ton père, chez les gars de l'épif. J'ai du charme, esti, qu'on en a. On a vraiment. On peut dire qu'on a profité de notre vie, je sais, on a profité de notre vingtaine en crisse. Là, on est rendu des pères de 30 ans qui ont de la misère à marcher, ça a été soufflé, en tout cas moi, parce que je te baise. Pis man, maintenant on va tous avoir 30 ans pis t'es le premier sur la liste. On sait pas, j'en estime qu'on puisse pas faire de quoi, parce que, mais man, aussitôt qu'on va avoir l'occasion, tu boiras un petit 3 bières pour être sous-raide, pis on fera tout ça en gang, estime, ou quelque chose de même, parce que là c'est plate, 30 ans c'est quand même... un gros landmark dans la vie, puis en tout cas, ça pour dire que je t'aime fort, mon Phil. On se voit bientôt. Puis j'espère que tes 30 ans vont être aussi appréciés que ta mère elle appréciait Susera quand que ton frère les a surpris. Fait que on se voit bientôt, mon gars. Attention à toi. Vive Lucie Laurier. Salut, mon Phil. J'espère que tu vas bien. Écoute, j'avais un petit message à mon ancien. Mon ancien voisin qui te souhaite vraiment un beau 30 ans. Encore une fois, je te souhaite vraiment des belles réalisations cette année. Ton CD, je l'ai écouté au complet, je l'ai acheté. Félicitations pour ça. Et le best. Puis quand je te parle, j'ai beaucoup de souvenirs qui me viennent à l'esprit. Autant en 2008, quand on s'est connus, la fois qu'on a fait le mauvais coup, qu'on s'est fait couvrir par des polices. Toutes nos fois qu'on allait dehors jouer au baseball ou faire du sport, courir ensemble, des parties. En tout cas, à bientôt, mon gars. T'es raciste, dis-le! Salut, Phil. C'est Sam. J'ai passé beaucoup d'années avec toi. Hein? Et je suis content d'en passer d'autres. Bon 30 ans. J'ai hâte de voir tes soleils gris autour de tes mamelons et ton gland poussiéreux. Bonne fête! T'es raciste, dis-le! Salut mon Phil, c'est JD. Je voulais te souhaiter un bon 40e, mon gars. Vraiment content d'avoir passé toutes ces années-là avec toi, à faire des petites niaiseries, hein, des petites niaiseries entre gars. Des petites cochonneries même, si je peux me permettre l'expression. Je voulais te dire aussi, Phil, t'as toujours été là pour moi, puis je te remercie, mon chum. T'es vraiment un ami important pour moi. Et voilà, bon 40e, mon gars, j'ai vraiment hâte de te voir. Je t'aime, mon fils, change pas. Puis bon 40 ans encore. Mais c'est une leçon d'histoire, là, mon amour. Mon ami. Mon ami. Mon amour. Salut, mon fils, Soudurgram. Vous souhaite bonne fête. Bonne fête, mon fils. Hey, 40 ans, man, déjà. Commence à être vieux. J'espère que tu bandes encore. Salut, mon fils. Donc, pour tes 30 ans, moi, j'ai décidé de garder ça simple puis d'y aller avec mes talents d'écrivain. J'ai pas nécessairement de talent de musicien, de conteur, de Photoshop ou de montage vidéo ou quoi que ce soit. Donc, j'ai gardé ça simple. Puis, j'ai fait un petit acrostiche tout en ton honneur pour te démontrer à quel point je t'aime. Alors, voilà, ça va comme suit. Donc, Philippe, pour la lettre F, t'es un fichu de bon gars. T'es indéniablement sexy. Le plus grand fan de UFC que je connais. Un Christy de bon musicien. Et pour la lettre P, ben, j'avais pas mal de choix. J'ai décidé d'y aller avec prodigieux, passionné et surtout, t'es pas piqué des verres. Donc voilà, Phil, je te souhaite un très joyeux anniversaire. Hey, hey mon Phil, j'espère que tu vas bien, j'espère que Maria va bien, puis j'espère que vous n'avez pas la Christy de COVID à marde. 30 ans, ben, ça se fête en gros normalement, puis ben, là, ça a l'air que ce ne sera pas possible. Mais écoute, il me semble là, qu'on aurait été dû là, pour une petite facture de resto pas payée à 250$, une petite nuit tranquille, une petite nuit blanche, là, potentiel suicide. Il me semble que ça manquait de drama. Là. Ça fait 5 ans, là, moi je m'attendais à ça. Là, si je suis pas mal déçu.
On a clairement pas assez de jeux au pénis, man, cette année, mon gars. C'est même pas au ping-pong, là. C'est clair qu'à un moment donné, faudrait faire rager Simon chez nous, là. C'est juste. Ça aurait été parfait, là. C'était un plan pour 2021, là. On va remettre ça. Sinon, ben, man, je te laisse sur des images pré-COVID. Fait que si jamais ça va pas bien, tu vas te faire un petit party chez vous. Tu vas regarder ça. Tu vas être heureux. Fait que bonne fête, mon fils. Prends soin de toi. Puis on se revoit bientôt. Ciao. Mais je suis pas assez grande pour le... Ah ouais, faut que tu le fasses, t'as pas le choix. Ouais! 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 Non, non, c'est le fond de la bouche, d'ailleurs! Yeah, that's it! Like a good boy! Salut mon complice Phil, comment tu vas mon chum? Bonne fête. J'espère que tu vas profiter de ta belle journée, de ta belle semaine, puis je te souhaite amplement tout ce que tu désires, bonheur, santé, amour, prospérité, et surtout une belle année remplie de surprises et de musique. Fait qu'au plaisir de se recroiser bientôt. Ciao! Bonne fête Phil, c'est ta fête, tes 30 ans, 30 ans d'authenticité. On peut pas se voir... pour fêter ça, mon gars, ton 30e, à cause du COVID, hein, on sait bien, c'est des moments difficiles, mais je t'ai préparé une petite chanson pour, ben, pour que ça aille mieux, hein. Ça s'intitule « Ça va bien aller ». Ça va bien aller. Le soleil finira bien par briller. Bien aller, ça va bien aller, le soleil va briller, tout finit par passer, ça va bien aller, ça va bien aller, laisse aller, laisse aller. Bonne fête, Philippe!